Dwi wrth fy modd yn cael bod yma heddiw yn dathlu Lansiad Academi Croeso Cymru. Be ydy Academi Croeso Cymru ydy dod â busnesau at ei gilydd hefo Coleg Grŵp Llandrillo Menai mewn prosiect sy'n mynd i sicrhau dyfodol ffyniannus ar gyfer y sector twristiaeth yn Gogledd Cymru, a mae'r prosiect Wedi'i ariannu yn rhannol gan Uchelgais Gogledd Cymru ac yn benodol Cynllun Twf Gogledd Cymru. Today, and the launch of Academi Croeso has just been so exciting. I mean, one, because of all of the tourism and hospitality sector coming together, but also because it's the first event we've been able to host in the foil room, which is one of our new event spaces in this amazing new facility. I think it brings together a load of beautiful things specifically for me in my working life. Mae'r prosiect yma'n cydnabod sgêl y sector yma ar draws Gogledd Cymru. Mae o'n cydnabod pa mor bwysig ydi o ar gyfer yn rhanbarth heddiw, ac mae o hefyd yn atgyfnerthu y ffydd sgynnon ni ar angen i fedru datblygu a tyfu'r sector gan roi cyfleon gwirioneddol i bobl ifanc, gael mynediad i yrfaoedd, gwerth chweil a chynladwy i'r dyfodol.